Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 4, chang 1na pat chang 18 chan. Athupi: Pathen lungdei hinkho. Chang 1. Chuti ahile, sopite, achaina keijin, keihon Pakai Jesu a nangho chu kajol uva katilkhou nahiuve. Chutia chu Pathen lunglhaisahna dinga iti chon ding ham ti thudol chu keiho a kona nalah bang u, tua nachon bang bang u chun chon jom jing un, nei letset jing jeng un. Chang 2. Ajeh chu Pakai Jesu a nangho ipi thu thu kapeh u, kathupeh chengseu chu nanghon nahe nauve. Chang 3. Nangho nathen ding u chu Pathen lunglam ahi, hichu jona konin kikangseuvin. Chang 4. Chule Pathen helou chidang namdang ho banga huh pan louvin. Chang 5. Thengsel le jabolin nangma nangma belcheh phatea kivop ji heleu chun ahi. Chang 6. Chonvalin koiman hiche thudol ahin asopi duhan bol dahen. Ajeh chu masanga nangho kaseipeh sau, kahettohsah sau banga chu, hiti ho phulah a chu Pakai ahi. Chang 7. Pathen in eiho aboh dinga hilouva, atheng ding joh a eikou u ahibouve. Chang 8. Hijeh chun ajop lou chun mihem ajop lou hitalouvin, alhagao theng napepau Pathen chu ajop lou ahi. Chang 9. Kasopi, kisopi ngailut thudol a vang hinsun lou leng kinkhoh ahipoi. Ajeh chu khat le khat kingailut ding jeh Pathen a kona kihilsate nahiuve. Chang 10. Chule Makedonia gama cheng sopite chunga hichu nabol u ahi. Ahivangin, sopite, katil nahiuve, halenin neilet cheh leu chun kati. Chang 11. Chule kathupeh bang u chun, kangkhencha um jeh kichuh un, nangma kincheh kibol un, chule nakhut tah a nakitoh kihabol leu chun kati. Chang 12. Chutile polama um miho chunga ngeikeicha a naum thei ding u ahi. Chule lhahsamna nanei louhel ding u ahi. Athupi: Pakai Jesu hung kit teng, mithi le mihing. Chang 13. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a imumilte ho thudol helouva naum ding u kanompoi. Chang 14. Jesu athin athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu amatoh thakhatna ahinpui ding ahi, ti iheuve. Chang 15. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ana hing nalai chengse hi, a imusa ho sanga iti nama jongle masa jolou ding ihiuve. Chang 16. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chang 17. Chujoule eiho ahing nalai amoh chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu a imatih chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Chang 18. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 4, chang 1 na pat chang 18 chan.